Díos mar a bhuaibh go léir is mis Natalia agus fáilte chuig Comic-Con in London. Osnaigh an ógáid sábhair chuinniú bliain túl in America bhleantóirí pop cultúr. Ceann den na nós na seanbhónathe ann ná cosplay sin gléasa suas mar charactar comicí agus canán Americánacha. Ach in neomh há nócáid ag fás go mór ag tarlú ar fud an domhan. Darnóil, tháinig cúpla imeachtaí idirnáisiúnta isteach freisin, agus feictar cosplay de chud anime agus manga ón Japan go minic freisin. Is ócáid mhór sin lán le héagsúlacht. So, fan go bhfeicimiid, céir is féidir lena aimsú?